Putus sih? Wah, si Black nih mana? Aku memang pencinta perawan, namun bukan fuckboy. Black, kok headset gua putus sih sama lu ya? Lu nuduh gua? Kan gak ada orang lain lagi selain kita berdua. Coba lu mikir-mikir dulu. Style sih, ada ngambil. Ya mungkin tikus kali yang rusakin. Udah lapor polisi ah. Lebay banget lu kayak anak bocah. Aha, gua punya ide. Bagaimana kita ke masa lalu dengan mesin waktu? Setuju nggak? Oh iya, bener tuh. Kan kita punya mesin waktu. Ayo dah. Kita ke 5 jam yang lalu. Ting. Ini 5 jam yang lalu nih. Itu bego tertawan. Ini dasar pelor. Kayak ini orang nih pelor mulu nih ya. Ya udah gua duluan aja ke atas lah. Ya, pelor mulu. Si Black kemana nih? Sialan gue ditinggalin. Kayaknya ada orang. Kampret sih ini. Ini gue lagi tidur kali ya. Wah, itu Nasir nih yang lagi tidur nih. Ah. Pelan, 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 pelan. Pelan, jalan sih. Jangan suara sih. Aduh, gue tidur bunyi banget sih. Shh, jangan berisik. Lu lagi tidur itu. Nuh kan lu yang sendiri yang nginjek PA, nuduh gua lagi PA. Oh iya, gue baru inget. Ternyata yang nginjeknya gue sendiri. Gue yang dari masa depan, gue nginjek. Headset gue yang dari masa lalu yang lagi